Naimbag abigat yu amin ALS learners, kumusta kayo? Sapay la kuma, tanasayaat, kinasalunat kayo amin. Itanga aldaw, at daman ng baro, ngayon kayo masursuro. Ngamsakbay dayta, kaya't ko kumamanin nga ipalagip, dagiti health and safety protocols. Tapnoy ti kasta, saan tayo nga maakaran kadagiti sakit? Kamrunaan na, ti COVID-19 nga agrara-ira itatta na tiyempo. Umuna, masapul nga kanayon nga agbuggo tayo iti ima. Agusar iti sabon tinadalus adanum. Maikadwa, masapul nga nurumwar tayo, agusar tayo iti face mask. Maikatlo, masapul nga kanayon nga agusar tayo iti hand sanitizer wenno alcohol. May kaupat, masapol na surutin tayo di makunkuna nga social distancing. Nang runa-unay, numapan tayo kadagiti pampubliko nga lugar. Ar-aramiden yung itlaang dagiti ubing? No ar-aramiden nyo, very good! Palakpakan nyo man dagiti bagbagiyo? E di na minsan nga lawas, naamuan nyo dagiti agduduma nga uni dagiti ayo. Malagip yu kadipay ubing? Kita man no malagip yu pa'y? Kasano ti uni, ti pusa. Very good! Kastoy ti uni, ti pusa. Kasano nga rudmet, ti uni, ti aso. Very good! Kastoy ti uni, ti aso. Ikata, kasano nga rudmet, ti uni, ti baka. Very good! Kastoy ti uni, ti baka. Kasano nga rudmet, ti uni, ti manok, nga upa. Very good! Kastoy ti uni, ti manok, nga upa. Tata, kasano nga rudmet, ti uni, ti manok, nga kawitan. Very good! Kastoy ti uni, ti manok, nga kawitan. Itata, asinno ti mangtulad, ti uni, ti baboy. Very good! Naglalaing kayo. Kastoy ti uni, ti baboy. Itata, kasano nga rudmet, ti uni, ti pato. Wow! Very good! Kastoy ti uni, ti pato. Tata, kasano met, ti uni, ti kalding. Naglaing, kastoy ti uni, ti kalding. Ket ti maudi, kasano ti uni, ti tukak. Naglaing kayon, kastoy ti uni, ti tukak. Itangarod ubing, antay surup kanyayo, nga maysa, nga kanta. Agdengag kayo nga nalaing, taanton man pasak nga agkanta, na kayon tumet, ti sumaruno nga agkanta. Kaya tsuka di dejo ubing? Very good! Dahito nga rod, di kanta. Naguni, naguni, jay piding, jay piding, jay piding. Naguni, naguni, jay piding, jay kabakiran. Nataray, nataray, jay pusa, jay pusa, jay pusa. Nataray, nataray, jay pusa, jay unod ti balay. Naglagto, naglagto, jay lumba-lumba, jay lumba-lumba, jay lumba-lumba.
limag to, jay aso, jay aso, jay aso. Limag to, jay aso, jay ngatot alat. Naglangoy, jay banyas, jay banyas, jay banyas. Naglangoy, jay banyas, jay karayan. Itaubing, dakayumit, ti agkanta. Naguni, jay piding, jay piding, jay piding. Naguni, jay piding, jay kabakiran. Nagtaray, jay pusa, jay pusa, jay pusa. Nagtaray, jay pusa, jay unod ti balay. Naglagto, jay lumba-lumba, jay lumba-lumba, jay lumba-lumba. Naglagto, jay lumba-lumba, jay tungat bye-bye. Timayap, jay kuk-kuk, jay kuk-kuk, jay kuk-kuk. Timayap, jay kuk-kuk, jay ngatot kayo. Nagitlog, jay bindog, jay bindog, jay bindog. Nagitlog, jay bindog, jay kadaratan. Limag to, jay aso, jay aso, jay aso. Limag to, jay aso, jay ngatot alat. Naglangoy, jay banyas, jay banyas, jay banyas. Naglangoy, jay banyas, jay karayan. Naglalaing kayungan nga agkanta ubing, palakpakan yun o iti pagsabihin. Ita nga ang daw ubing, intayo amun, dagiti umno nga pagnagdan, dagiti ayo. Amoyo kadi ubing, nga dagiti ayo, ket mabalinda nga agnaed iti daga, uno sangat. Iti danum, kas kumait ti karayan ken baybay. Ken agdadaman ayo, nga mabalinda nga agnaed iti daga, ken danum. Itagta ubing, agdadaladawan nga ipakita kanyayo. Dagitoy nga latawan, ket naggapo kadayjay kinanta tayo itatay. Malagip yu kadipay dagitay ayo nga nainaganan ijay kanta tayo. Kita agman, anya nga ayo, daytoy. Very good. Daytoy nga ayo, ket piding. Amoyo kadi ubing, nga ti piding, ket ditoy laeng isla tayo, ti pakakitaan. Daytoy tayo awagan tayo, nga kalayan rail. Basaan tayo man? Piding. Piding. Very good. Anya nga runmet nga ayo, daytoy. Very good. Daytoy nga ayo, ket mauawagan, ti lumba-lumba. Basaan tayo man ubing? Lumba. Lumba-lumba. Very good. Anyaman nga ayo, daytoy. Very good. Daytoy nga ayo, ket pusa. Basaan tayo man ubing? Pusa. Pusa. Very good. Anyaman nga ayo, daytoy. Very good. Daytoy nga ayo, ket bindog. Basaan tayo man ubing? Bindog. Bindog. Very good. Anyaman nga ayo, daytoy. Gusto kayo manen, daytoy nga ayo, ket aso. Basaan tayo man ubing? Aso. Aso. Very good. Anyaman nga ayo, daytoy. Very good. Daytoy nga ayo, ket banyas. Basaan tayo man ubing? Banyas. Banyas. Very good. Ket
Daytoy nga ayo ubing, anya tinagan na. Gusto kayo, daytoy nga ayo ket kuk-kuk. Basaan day man ubing? Cook, cook. Cook, cook. Very good. Naglalaing kayo amin. Inaganan tayo magpay dagito nga ayo ubing. Feeding. Lumba-lumba. Bindog. Pusa. Aso. Panyas. Ken. Kuk-kuk. Very good, ubing. Itat na ubing, bilangin tayo man, numano amin, dagiti ayo, na nainaganan, ijay kanta tayo. May sa, dua, talo, upat, lima, inem, pito. Naglalaing kayo nga agbilang ubing. Pito amin, dagiti ayo, na nainaganan, ijay kanta tayo. Itat ka ubing, damagak man kanyayo, no dinno ti umno nga pag naitan ti piling, ag naid ka di iso na iti daga, iti danong, wenno ka bailan na ti ag naid iti daga, ken danong. Very good! Ti piling ubing, ken ag naid iti daga. Sa dinnomet ti umno nga pagnaidan ti lumba-lumba. Naglaing ti lumba-lumba ket agnaed iti danom. Sa dinnomet ti pagnaidan ti bindog. Naglaing kayo ti bindog ubing ket mabalin na nga agnaed iti daga. Mabalin na pay nga agnaed iti danom. Sa dinnomet ti umno nga pagnaidan ti pusa. Very good. Ti pusa ket agnaed iti daga. Sa dinnomet ti umno nga pagnaidan ti aso. Naglaing ti umno nga pagnaidan ti aso ket daga. Sa dinnomet ti umno nga pagnaidan ti banyas. Naglalaing kayo ubing. Ti banyas ket mabalin na nga agnaed iti daga. Mabalin na pay ti agnaed iti danom. Sa dinnomet ti pagnaidan ti kuk-kuk. Very good. Ti kuk-kuk ket agnaed iti daga. Anya nga ti mapasamang ubing no dagitoy nga ayo ket ipantayo kadagiti saan nga umno nga pagnaidan da. Very good. Dagitoy nga ayo ket mabalin nga agsakit wenno matay da. Ita ubing ibagayo man kanya no kasano ti panangipateg wenno panangayowan nyo kadagitoy nga ayo. Kas kumaya aso ken pusa idtawneg ti balayo. Husto kayo ubing, masapol nga pakanin, painumen, ken ikan tayo ti pagnaidan dagitoy nga ayo. Anya pa ubing? Very good. Masapol nga haan tayo nga dangran wenno saktan dagitoy nga ayo. Masapol nga ayatin tayo amin dagitoy nga ayo, ta dagitoy ket parswa ni Apo Dios. Naawatan nyo kadi ubing? Very good. Itat ta ubing, mangted kayo mammet ti examples dagiti ayo nga agnaed iti daga. Alutit, husto, anya pay? Nuwang, very good. Anya pay? Kabalyo, husto. Kalding, very good. May saman pa ubing? Very good. Paniki. Naglalaing kayo ubing. Amin dagiti imbagayo ket agnaed da iti daga. Ita ubing, mangted kayo mammet ti examples dagiti ayo nga agnaed iti danom. Udang,
Very good. Anya pa? Balyena. Very good. Anya pa ubing? Kurita. Very good. Anya pa ubing? Tilapia. Gusto ubing? Mangtid kayo mampay sa? Pusit. Very good. Naglalain kayo ubing. Amin dagitin bagayo, ket ayo nga agnaed iti tanom. Ita ubing, mangtid kayo manmet ti examples dagiti ayo nga kabailan dati agnaed iti daga ken danom. Kipi. Very good. Anya pa ubing? Pag-ong. Very good. Anya pa? Buaya. Very good. Anya pa ubing? Banyas. Gusto kayo ubing? Mangtid kayo magpaitimay sa ubing? Tukak. Very good. Naglalaing kayo ubing. Amin dagitin bagayo, ket ayo nga kabailan dati agnaed iti daga ken danom. Tatangarod ubing at dada ipakita kanyayo nga ladawan dagiti ayo. Ti umuna nga aramiden nyo ubing ket inaganan nyo daytoy nga ayo. Ti sumaruno ibagayo no sa dinno ti umno nga pagnaedan na. Ang naed ka di iso na iti daga, ang naed ka di iso na iti danom, wenno ang naed iso na iti daga ken danom. Ibagayo man ubing no anya tinagan daytoy nga ayo. Ken sa dinno ti umno nga pagnaedan na. Very good ubing, daytoy nga ayo ket tukak. Ken ti pagnaedan na ket daga ken danom. Anya nga ron met tinagan daytoy nga ayo. Ken sa dinno ti umno nga pagnaedan na. Husto ubing, tinagan na daytoy ket baka. Ken ti pagnaedan na ket daga. Anyang tinagan daytoy sumaruno nga ladawan. Ken sa dinno ti umno nga pagnaedan na. Very good ubing, daytoy nga ayo ket pusit. Ken ti pagnaedan na ket danom. Anyang tinagan daytoy nga ayo. Ken sa dinno ti umno nga pagnaedan na. Naglaing, daytoy nga ayo ket manok. Ken ti pagnaedan na ket daga. Anyang tinagan daytoy nga ayo. Ken sa dinno ti umno nga pagnaedan na. Very good ubing, daytoy nga ayo ket udang. Ken ti pagnaedan na ket danom. Naalayo met lang ubing? Laglagi tayo ko maubing nga dagiti ayop ket adda umno nga pagnaedan da. Adda da ayop nga agnaed iti daga wenno sang-at. Adda naman ayop nga agnaed iti danom kas kuma iti karayan ken baybay. Ken adda naman ayop nga kabailan da iti agnaed ti daga ken danom. Naawatan nyo ka di ubing? Very good. Itangarod ubing, mangala kayo man ti papel ken lapis. Dita papelyo, isurat yo iti daga, no daytoy nga ayo ket agnaed iti daga. Isurat mo iti danom, no daytoy nga ayo ket agnaed iti danom. Ken isurat mo iti didi, no daytoy nga ayo ket kabailan na ti agnaed iti danom ken daga. Naawatan nyo ka ti ubing? Very good. Irugi yung aruden, di agsurat.
Ti maysa nga ayop nga agnaed iti daga. May samit nga ayop nga agnaed iti danong. Ken may sapay nga ayop nga kabailan na iti agnaed iti daga ken danong. Naawatan nyo kadi ubing? Ita nga ro din ubing, tinagbatinggaan, ti kayo ang sursuro, ikasta nga aldaw. Sapay na kuma, kaado, tinasursuro. Siya klaro ni Teacher Allen, at paghadan ka na kayo.